Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwati ndondomeko yomwe ikuchitika kuno ikuchitikanso ku Blantyre. Ikuchitika pati ku Blantyre komwina ena athu ofuna kuti akaone. Ku Blantyre ikuchitika ku ofisi ena lapi ku Blantyre. Ndi maboma ena onse ikuchitikanso pa district council. Ifeyo tupaja timati tikasindikiza chiphaso ntchito yathu si yoti munthu akagwiritsa ntchito chisankho chokha. Ifeyo timagwira ntchito imeneyi kuti munthu akathe kugwiritsa ntchito pamtukula pa khomo komanso akathe kutengera chiphaso cha paulendo passport kapena choyendetsera galimoto. So ntchito zake ndi zosiyanasiyana. Nkhawa yawo ina inaliyo kuti pakadali pano kuchitika kalembera kuno ku Lilongwe, ndipo ziphaso zambiri zomwe zapezeka kuno ndi za Lilongwe. Mungafotokozepo bwanji pamenepo? Ndinenena kuti poti ntchito ya kalembera waunzika ndi chisankho zimafanana kuti munthu akangogwiritsa ntchito chiphaso chija kuti akalembetsere. Koma sizingatheke kuti chiphaso chimodzi alembetse anthu awiri kapena munthu mmodzi kulembetsa ziphaso ziwiri. Chiphaso aliyense amayendera chimodzi. Amene chatayika amadzanena kuti timpatse, timayenera kuti apange apply ndi chiphaso chimene chitatayika chija chimachotsedwa mkalembera kuti sichingagwiritsidwe ntchito. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.